Daphnia Rose. Oops, tunggu sebentar, kamu perlu masker. Nah, maskernya sudah. Ada keluhan apa, Adik? Saya baju dokter. Ada demam? Iya. Demamnya berapa hari? 1 minggu. Ada jalan-jalan ke luar negeri? Iya. Kemana? Ke Cina. Ada pilek? Iya. Oke, saya periksa dulu ya. Mari ke situ. Oke, dokter. Tunggu ya. Oke, dokter. Duduk dulu, Adek. Saya suntik obatnya ya. Aha. Saya suntik dulu ya. Di sini. Oke, ayo duduk kembali ya. Kamu sepertinya kena radang paru-paru. Jangan khawatir. Isolasi diri dan istirahat cukup dan jaga kebersihan tangan. Istirahat di rumah dan minum vitamin C. Oke, dokter. Sebentar saya cek dulu ya vitaminnya. Menutup mulutnya, ditutup lagi close. Ini obatnya ya. Ini obat demam. Ini
Lihat di rumah ya. Oke.